Ja, so mich klappt das. Jetzt bin ich da hinten. Wie weit geht's denn noch? Aha, das ist das Ende vom Schloss. Das Blöde ist, ich seh nix. Der blaue Scheiß. Wie weit geht denn da mi? Ja, sauber weit. Ja gut, ich bau mich zu, gell. Ja, Freunde, 19.000 Blöcke, das klingt gar nicht so viel, gell? Aber leider sind doch ziemlich viel. Vor allem, wenn man's bauen muss. Ja, da klick ich mich dumm und deppert. Was möcht ich denn da? Medieval Brick Inset Wall. Ja, den muss ich ersetzen. Den haben wir nicht. Ja, sag mal, ist schon finster. Hab gar nicht aufgefallen. Meinen Bauwahn. Pigstone? Aha. Da möcht er lauter Pigstone. Ja, wenn er meint. Wie schaut denn aus? Ich seh nix. Ich sollte vielleicht einmal. Pass auf. Jetzt setz ich erst einmal meinen Teleporter. Und den pflanzen wir erst einmal da her. Krieg das. Pass auf, Code. Den brauch ich da oben, oder? Oder brauch ich ihn unten? Ich weiß gar nicht mehr. Den hab ich jetzt oben. Okay, Leute, jetzt hau ich mir erstmal aufs Ohr. Jawohl, neuer Tag. Und es geht wieder hinaus zum Schuften. Aber jetzt muss ich erstmal das kontrollieren. Was haben wir gesagt? Steine oben, oder? Da haben wir Steine unten. Ja gut, passt schon. Da muss ich nicht mehr hinterrennen. Jetzt wollte ich mal allerdings irgendwas craften. Was wollte ich denn? Slabs wollte ich, gell? So brauche ich Slabs aus Dreck. Her damit. Ja, die Frage ist, wie viel? Ich mach einmal vier Ladungen. Bei de Stickies. Dirt Slop. Ja, mach emol. Den mann ich, brauch ich aa, gell? Oder war des aus Gras? Ich weiß gar nimmer. Scheiße. Mache mer alle zwo. Un dann könnt mer noch schnell Iron Roof. Allerdings kann ich die erst freischalten, wenn ich die zwo Sachen crafte. Eisen und Obsidian. Ja, Eisen hab ich net besonders viel. Obsidian Sticks. Iron Roll. Weg des, freigeschalt. Was is des? Iron Fire Pit. Un dann muss ich noch ein Obsidian-Dach craften. Oder? Hat er gesagt. Schon, gell? Obsidian Slabs. Ja, wo hammer die? Da, seht des? Allerdings wirf ich den Scheiß gleich wieder weg. Pass auf, Eisenblöcke, do eine. Dach und Treppen. Do eine. Und dann crafte mer jetzt ein Eisendach. Jawohl. Was brauch ich dafür? Eisenslabs. Oh Gott. Ja, das heißt, ich muss bald wieder in die Höhle. Zum Eisen suchen. Ein Copper Roof. Das is Dreck. Aus Canyon Stone. Eisenslabs, ja, besonders viel hab ich net. Scheiße. Das wird wahrscheinlich bald Mangelware sein. Der is gleich fertig. Eisensticks und Glob of Goo. Eisensticks. Geh weg. Eisensticks hab ich genug, gell? Und Glob of Goo hab ich aa in rauen Mengen. Weg das. Ach so, scheiße. Obsidian Sticks. Die brauch ich doch aa. Mann. So gleich. Ja, das war's schon. Mehr gibt nix. Und das dauert. Dafür is der Dreck fertig. Was sagt er denn? Samen, Gras. Wobei, Eisen. Ich glaub, davon brauch ich noch mehr, gell? Scheiße. Muss ich durchprügeln. Hilft nix. Dann hab ich zumindest wieder einen Grund, in die Höhle zu gehen. Da gibt's keine Ausreden mehr. Pass auf, das hammer zwei. Was hammer noch? Obsidian Slabs. Ja, und die Sticks brauch ich noch. Eigentlich scho, gell? Ja gut, ich loss mol drin. Steine, do kannt ma mol die mitnemme. Pass uff, beim Pflaster. Do wollt er doch des anner, oder? Ja, des net. Nein. Er wollt doch. Moment. Des moin ich, wollt er. Ja gut, des Zeig hab ich dabei. Allerdings kannt ma noch e bissel Wachs mitnemme. Ja gut, langt scho. Ja, langt des noch? Wobei, tu mir do. Nein. Also, Moment, Wachs. Den muss ich doch brenne. Muss ich do mol. Was hammer dann do? Ziegel brennt. Scheiße, nix frei. Was nemmen ma do her? Kohle. Weg das. Ja, viel is net, awwer e bissel was. Eisendach. Ja, gut. Un ab geht's. Awwer erscht emol die Dinger ablade. Meine Getreidesamen. Also, mir glaubt des aa, Leafy. Wenn's weitergeht, wirst eigsperrt. So, Schwein. Wart des uff bessere Zeiten. Kann ich do einischmeißen? Weiter, Schwein. Na, geht net. War do zu schee gewesen, gell? Ja, pass uff. Auf zum Schloss. Ja, do schun her. Awwer schnell gange. Ja, pass uff. Do vorne brauch ich Medieval Spike Wall. Scheiße, des hab ich natürlich aa widder net. Ja gut, do find ich schun was. Wildwood. Des hab ich aa net. Wildwood. Ich moin, die gibt's im Dschungel, oder? Ma müsst grad emol den Dschungel finden. Pass uff. Iron Roof. Ja, des wird wahrscheinlich die Zugbrücke, ha? Wart emol. Möcht er weiter um mich? Okay. Also hat der Mist was weckert. Ah, ich merk schun, ich brauch en Lehrling, der mer e wenig rumhilft. Eisen, muss ich noch weiter um? Ah, des war's schun. Kann des sei? Ja, schaut so aus. Groß, ach so, do muss ich noch weiter obe. Zu meinem Leid weiter obe. Awwer schaut mol, es wird einige Folgen dauern, bis des Schloss fertig is. Awwer ich moin, mir hammer Zeit, oder? Lauft uns do nix davon. Außer die Schweine. Die laufen mer ständig davon. Ja, un der Baum. Den kann ich nebenbei mol weghauen. Oder uff Gras möcht er. Wo is er? Do vorn. Wo geht er do hin? So, Gras möcht er. Ja, do hätt ich jetzt mol unten außgraben sollen. Ja, vor lauter Blöcke seh ich nix mehr. Pass auf, mach die zu. Ja, gut. Ja, wie gesagt, wird des die Zugbrücke sei. Do wird wahrscheinlich einigeh in die Burg. Pass auf, dann grab ich des jetzt zu do. Medieval Spike Wall. Was könnt ich denn do als Alternative hernemmen? Do hammer noch alles. Treppen aus Dreck. Ach so. Soll mer craften. Mossy Cobblestone. Ja, den mag ich net. Es gibt Cobblestone. Ja. Dafür brauch ich allerdings erst mal das Rezept. Obsidian. Weiß ich net. Passt Obsidian do her? Also, das Teil schon mal weg da. Ja, dann könnt ich eigentlich da hinten weitermachen, oder? Da hinten war ich am besten dran. Also, da vorne brauch ich das Pflaster. Stone Path. Der dekorative Stone Path. Mach ich mal. 64. Scheiße, das andere Zeug. Das hab ich natürlich wieder net dabei. Was ich dann da? Gras. Ja, wenn's grad e Gras is. Grasslabs. Scheiße, ich hab die Slabs aus Dreck. Ja gut, die falsche gecraftet. Aber das hätt ich dabei.